Obuhingi n'oburiisa nibukukibwaho Champrisa International Limited baakureetera Hendrick Concentrate. TV West Nehinda ninkutangirira aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa kandi buzima nka butoosha Nimba nyine abahingi b'omutaano aha bandi, erizooba ninza kukuhitsyaho omuhingi w'enanansi. Nooreeba ndiyo nintamburira omu musiri gwe ogw'enanansi. Enanansi ezi nizingana ebishaayi nka mukaaga kandi biri aha kashozi biri omu kyaro kya Nyakahita omu Rumasha Isingiro disiturikiti. Ekyaro eki ku naaba nindeeba, nindeeba nikiteganisibwa eibura ry'amaizi, abantu tibaine maizi, enanansi ziri aha mwanya gwomire kwonka nabwo tizirikushusha kubi. Nizireebeka gye nikyoreka ngu n'omuhingi waazo atairemu amaani maingi. Omuhingi ogu ni Tindiwensi George Wire kandi buzima atwire omu tawuni omu ari omu bintu by'okuhinga n'okuriisa. Hati nooreeba agiire n'omu kyaro ekya Nyakahita omuri Mashi Isingiro nayo yaatayo enanansi. Ninza kuba ningaaniira nawe tureebe entanda empango niwe agiine. Ku naarinda enanansi tiziri mbi ni ndungi nikyoreka n'omuntu w'omutaano aha bandi. TV West eriyo netsya emyaka ikumi ei yaamara erikuhitsyaho puroguraamu zaayo n'obuheereza. Buzima ninyesiga otwire naitwe, TV West nkaitwe otwegireho ebintu bingi kandi nitusiima kureeba ngu nimutuhagira munonga. Naitwe nitusiima tutaine bugarukiro. Ka nganiire n'omugyenyi wangye omuhingi w'enanansi atuheereze entanda ei atwiniire. Omuheereza waawe ndi Ivan Tusiime. George Wire Tindiwensi nakwakiira aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa. Nyine nakira owija ayekoriire omu mutwe. Oyekoriire omu mutwe? Omu mutwe. Aka nibwo nagyezeho kukozesa kureba ngu nakora ebi ndiyo ninkora. Nashemererwa kubakiira abantu ba TV West. Ahabw'obuhingi n'oburiisa, okwija mukateekateeka aha bahingi ab'ahansi kwija kubashanga omuri Masha, oku ahu tuhingire enanansi zaitu ahu bariyo nibazireeba abarikuza kuba abarikureeba TV West, kwenda ngu bagire eki baashaka omuriitwe, babaase kugira eki barikubaasa kwekorera na munonga aha minyeeto yaitu erikubaasa kuba eri omu myaka ei ndikukora nayo. Mbwenu shi Tindiwensi ori oha otakatandikire enanansi okaba nookora ki? Yebare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Nka ndi chairperson w'eminyeeto ahabwa Mbarara district eyaaba ekiri enkuru hati erikwetwa Mbarara city, ku naarugire aho naaba director w'eishomero erikwetwa St Elizabeth Nursery and Primary School, egyo yoona ekaba eri omuhanda gw'okureetamu akasente, oyihireho ebyo ninkora n'ekitongore ky'okurwanirira obugabe bw'abakozi ekirikwetwa Uganda Hotels, Food, Tourism, Supermarket and Allied Workers Union. Ekitongore ekyo nikirwanirira obugabe bw'abakozi boona omu West omu ihanga ryona kwonka niinye ndikukurira Western Region. So okwo nikwo ndi. Ku ndikubaasa kwegambaho, ndi omushaija omufumbo oine omukazi omwe n'abaana bataano. Reero watandika ota enanansi, eby'okukora nibyo byakuhaire kapito okaija ota kunu kuhinga enanansi? Yebare munonga okwija kutandika kuhinga enanansi, Nkagira ngu niteekwa kukora ebintu bibiri. Ahakuba waaba ori omu tawuni nooba ori eki omujungu eki arikweta eyes on. Nooba otaireho amaisho gonka otarikuteekaho ngaro. Ku naareebire ngu etawuni yaatandika kutwirira haihi kutandika kutwirizayo, ahabw'okuba erikutebeekanisiza kuba site, naatandika kuteekateeka munonga ekyakubaasa kuba nikireeta entaasya ei twakubaasa kuteeka omuri Mbarara site. Naagira ngu mbwenu ninteekwa kuteekateeka munonga nze ahantu ahatarikubaasa kuba nihaseera munonga, Ahakubaasa kuba hakiriho eitaka erindikubaasa kugira eki naakubaasa kukoramu nkabaasa kugira eki naagasira eihanga eri. Etawuni yaaba neija ekabaasa kugira eki yaabaasa kunshanga nyine eki ndikubaasa kuguzamu. Ahakuba waaba otaine eki orikubaasa kuguza omu tawuni, etawuni yo yonka neeza kukwebingiramu. Nk'oku wambuuza ngu entandikwa nkagiiha nkahi? Tindatandikiise ntandikwa ngu eka eri aho, nkarondana n'omu kashomero kangye otusente n'omurimo ogu naaheza kukugambira turikutandika puroguraamu. Naihamu otusente naiza Masha naagurayo eitaka. Eri erindiho, eitaka tinkuripangisa, tihaine owarintiirize, eitaka n'eryangye niinye naryeguriire. Ku naaherize kurigura, naateekateeka okuhinga enanansi. Ahabw'okuba kariho nkiri chairperson w'eminyeeto ya Mbarara disiturikiti, nkatungaho omugisha naaza aheeru, naatembaho enyonyi naaza Nairobi, twasiponsaringwa eihanga ryatutwara twaza Nairobi twaza kushoma enanansi. Ku naahikireyo Nairobi ku twayega kuhinga enanansi, naagira ngu nteekwe kukiteeka omu ki? Omu nkora. So ku naarugire na skill egyo naareeba enanansi oku nibazihinga Nairobi, bo nibasharuurisa tibakusharuurisa engaro nk'oku twaba nitusharuura, hapana, bo nibasharuurisa tractor. Nagira ngu mbwenu nanye reka mbaase kureeta skill ei niihire kuriya Nairobi ngireete kunuuya mbaase kugira eki naakubaasa kugasira eihanga kandi nka gavumenti yaaba entairemu akasente. So ku naaherize kugura eitaka eryo naatandika kuhinga. Okuhinga nkahingisa emikono na n'abandi abu naabaire nyine banywani bangye abu naabaire nyija nkabaheerezaho obuzi tukahinga mpora mpora kuhitsya aha musiri ogu ogu waaheza kureeba. Nikwo naatandikire. Niringana ki? Hariho enanansi zirikwingana ki? Enanansi ezi n'emitwaro mukaaga. Nkahinga enanansi emitwaro mukaaga kwonka emitwaro mukaaga enanansi ezo nkaba ninzigura. Nkagura enanansi emitwaro ena ahabwa shiringi igana igana ekiti. Naabigura Rwanyamahembe nkayambwaho NAADS coordinator owaabaire ari NAADS coordinator obwo bwire bakaba nibamweta Benon hati niwe agriculture officer wa Rwampara district. Ku naaherize naateera amaago nk'owaaba ari omwebembezi naateerera amaago district. Omukyara Allen na Meeja w'ahu arikukora Wealth Creation omuri Mbarara City bamperezaho endiijo embibo erikwingana emitwaro ebiri y'enanansi. So yaashanga aha mitwaro yangye ei naabaire naaguzire naayatsya emitwaro mukaaga nikwo kugibyara nkagiteeka omu musiri ogu. So omusiri ogu nikwo gurikwingana hati. Hariho enanansi ezaakuzire, hariho ezaabandize, hariho ezikiri nto ezitakatandikire kuteekama. Kwonka hati nibwo turiyo nitutandika kukora first harvest. Yes. Hati okuhinga enanansi nikyetagisa ki okutandika kuzihinga bakuha embibo nokora ota? Ah, Eky'okubanza nobanza waagira eitaka. Nkabanza naagira eitaka, na waaba otaryiine ngu n'eryawe noobaasa kurigyenda oripangise. Ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri, n'okugira omutima gw'okukunda eki orikwenda kuza kukora. Nk'okuheza kuhinga, waheza kugira eitaka noohinga, waheza kutebeekanisa omusiri gwawe obona kuronda embibo. Embibo egyo noogicooka nayo, waareeba omusiri ogwo embibo terikushushana. Embibo ei naaguzire oku ogura omu ba farmers batakushushana. Kwonka kugira ngu kandi niinyenda embibo, okwo otakabaasa kucooka embibo ei waabaire nooyenda yo yenyini ahakuba nooshanga katakaagira capacity nk'oku waagihurira oku yaabaire eri mpango. So noobanza oronda eitaka okiheza kurifuna, otebeekanisa eitaka ryawe, omanya ngu omusiri gwawe gwatereera, gukiheza kutereera oronda embibo ogireeta ogisya aha oteekamu abakozi. Wateekamu abakozi mubyara, mukiheza kubyara mugumizamu mukureeberera enanansi ezi mpaka zikira ahi zaahika ahi waazireeba. Nozibyara mu muringo ki? Ekiina nosigaho distance erikwingana ki? Otayo manure nokora ota? Obwire obwingi waaba nooza kuhinga enanansi ninga waaba nooza kugira waaza kuhinga, abaingi nibakira kukozesa manure. Kwonka manure nikimanyisa ngu ekimera eki waateekamu kyakurira aha maani ga manure. Kwonka nyowe ezi enanansi ezi orikureeba tindazihingiise manure. Nk'oku waaheza kumbuuza ngu ninteekaho distance erikwingana ki, okubyara enanansi noobyara fuuti zitarikwingana. Hariho okushanga omwanya guri omwanya guboneire gutari gw'orushozi ruhango gutariho amabaare maingi, nooheereza fuuti emwe. Hariho okuteekaho fuuti emwe n'ekicweka. Nyowe nkakozesa fuuti emwe n'ekicweka kuruga aha kiti kuza aha kindi. Kugira ngu ku ziraakure zahika zaatandika kwana ebyana, yaaba neetwarwa kugira ngu n'omwanya n'ogw'okushuuma, yaaba neeteekaho enanansi yaatandika kuremeera, egwere ngyenzi yaayo etakahendeka. Nk'okugiheza distance mpango waateekaho omwanya gwa fuuti ibiri, kyangye nk'okuba yaatandikire kwana, yaateekaho enanansi yaagiremeerera, neebura ei yaagisapotinga, oshange enanansi zoona zihendagurikire. So oburyo buri bwe noohinga enanansi kurugiirira omwanya oku gurikuba nigwingana kwonka standard ni fuuti ibiri. Kwonka waaba nooreeba ngu omwanya ogu gurikuba guri nigurikwingana, noobyara fuuti emwe n'ekicweka ninga obumwe fuuti emwe. Hariho okuba nooza kushanga okashanga ngu aine akaanya kakye kandi naareeba ngu nobu yaakubyara fuuti emwe neebaasa kumuheereza enanansi ei arikwenda. Obwo nibwo orikushanga obwire obwingi naatairemu manure, oshanga naafuna enanansi eri mpango ahabwa manure ei arikuba atairemu. Kwonka nyowe nkenda kukozesa ebintu byaitu bya butoosha. Nyoreka omuhingi ngu waaba otaine sente z'okugura amasha, waaba otaine sente z'okugura manure, noobaasa kukora enanansi ebeho. So niyo nshonga ahabwaki nooreeba ezaitu zitaariire, niyo nshonga ahabwaki nooreeba turiyo nituhinga tuti, nitwenda ngu tworeke omuntu owaakubaasa kuba aine enteekateeka erikumugira ngu enanansi ninga ekintu kyona nooteekwa kukitandikisa na capital ya millions makumi abiri makumi angahi. Aha, tandikisa akakye aku oine, iwe oyeteeremu engaro. Reka kurera engaro okaza omu tawuni okasiiba aha high street. Ku orikusiiba aha high street, nooguma noorya owa high high. Abaana bakunu omu kyaro oshanga bari aba how are you na muriire muta kandi baine sente omu nshaho. So niyo nshonga aho. Ninkusiima kuba ori aha TV West orikureeba puroguraamu yaitu ey'obuhingi n'oburiisa. Beitu naninkushaba tuhumureho kakye tuzagaruka. Kwonka ninkwijutsya ngu puroguraamu yaitu egi netuhikibwaho banywani baitu aba Champurisa International Limited. Abo nibakora ebirungo by'ebyokurya by'enkoko hamwe na n'eby'empunu ebya Hendrix Concentrates. Ebirungo ebyo wabitabura omu byokurya byawe eby'okuba oguzire eby'enkoko hamwe n'empunu notunga amatungo marungi kandi na n'amahuri gakuha. Omunda omutoororo guba ogwa kyenju ninga guba yero ekikworeka ngu harimu ebiriisa bingi ebirikuyamba enkoko kuheereza eihuru rirungi hamwe n'empunu kandi ekakuha ebyana birungi bihango nayo ekagomoka. Katuhuumureho otakarugaho puroguraamu n'obuhingi n'oburiisa. Kurikayo omu kahuumuro kandi buzima nitwebaza nitusiima kuba ori naitwe aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa. Tindi wensi wangye nkimwine aha tukiriyo nitushoma okuhinga enanansi. Sebo nareeba ekyaro eki nikiteganisibwa munonga amaizi, timwine maizi kandi obaasize kuhinga enanansi hati iwe okibaasize ota? Yebare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu n'abarikureeba TV West. Amaizi masha gatuura gari ekizibu. Kwonka ahabw'okugira ngu enanansi neetungwa amaani agayo agu erikuba eine, tukagyezaho twayenda ngu twirigetinge byayanga. Waareeba obu twatutungamu tukwija omu musiri waareeba hariho ebidaamu, ebidaamu ebyo nibyoma. So amaizi hati nitugaiha aha rwizi orukwatana na Mbuuru. Ahabw'okugira ngu masha etuura eyomire, abantu bakakimanyiira, twamanyiira egyo embeera yaitu, noosharamu gye oti amaizi nibateera omuhanda baza aha rwizi bataha amaizi eizooba ryona baija bagateeka omu maka. So ahabw'enanansi nkasharamu nagira ngu kanonde ekihingwa ekikubaasa kuba nikibaasa kugumira omushana. Aka nka nagyerizeho nataireho ebindi ebihingwa aha itaka eri waabaire nooreeba erye naateekamu ebinyobwa byayanga. So naarizotinga kuza aha nanansi ahabw'okuba enanansi yo neeyegumira omushana. Eky'okureebera nk'ezimwe hati nooreeba zibabukire n'amapapa ahabw'akashana kuba kaingi kwonka yo noomanya egumire so neeteekwa kwekwatirira. Yes. Egumire noomanyisa ngu n'orikurwararwara tekuteganisibwa ndwara noomanyisa ki? Enanansi egi ey'okureeba kwiha ninzibyara nk'oku waazaara tinkateekagamu mubazi. So yo neegumira embeera yoona. Enanansi egi ey'okureeba noobaasa kuteekamu omubazi obundi waaba nooyenda kugira nk'eki waafuuhira nk'okufuuhirira nk'omwata obundi gwakukiza amaani. Kwonka kugira ngu oze kufuuhirira omubazi gw'enanansi ngu omanye yaaba abuka omanye abiiha, omubazi gw'enanansi n'enjura. Yo yaagira amaizi okareeba enjura yaagwa yaaza kumara okwezi kumara ameezi abiri, enanansi neehinduka orayagaruka yaaba guriini. Hati akokora karimu nk'akakuba baababukamu n'ahabw'okugira ngu n'omushana gugiteire munonga. Kwonka haasigara enanansi tekurwararwara, ekikuru niwaagirekamu engaro okagiihamu omwata. Waagirekamu omwata nikyo nikimanyisa ngu nibwo erikuza kurwara. Kwonka tekurwara ngu yaafa, kureka neehururuka nk'oku waakora ekintu kyona kiitwa omwata. Yes. Mbwenu shi iwe nookora n'oha? Ka nitukureeba omu faamu yaawe y'enanansi ezi, twashanga oine abandi abu waija nabo kuruga Mbarara naki, tikumanya niiwe wenka ninga oineho abakozi, nookora n'oha omu musiri ogu? Yebare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Omu musiri ogu nyinemu maneja waagwo nibamweta Edmund. N'omwana azaariirwe kunuya, n'omwana akuriire kunuya, n'omwana arikutuura aha kyaro eki. So ku naatandikire kuhinga, naateekateeka munonga ngu nshemereire kuba ningira omuntu orikuba ari aho, orikuba naareeberera omusiri buri izooba. Niwe waashanga omu musiri nambwenu niwe waaba arikutema n'enanansi arikuziitirira, ogwo niwe maneja w'enanansi. Naaronda abandi abakozi abu turikuteekamu aba riija-riija. Abandi abakozi abandi abakozi abu ndikuba niinyija nabo obumwe n'abakozi abu ndikwiha Mbarara. Nyinemu nk'omukozi ou turikweta nibamweta nibamweta nitumukubya tukamukubya eiziina nibamweta Kabuti, niwe yaizire akatuheereza sikiiru y'okwombeka n'okugira ngu yaateekamu abandi abakozi abaabaire nibakwasa Edmund ogu. Ahabw'okugira ngu abakozi aba kunuya abaingi tibakukunda kukora, so ku orikuba nooza kuruga nka Mbarara, Kabuti niwe arikureebera entookye eza Mbarara nk'oku waabaire waareebera obuhingi n'oburiisa obw'entookye. Hati Kabuti naaba naareeberera entookye eza Mbarara. Then hati ku arikuba naija kunu aija kuheereza man power mugyenzi we. Then nyineho tiimu yangye tukagyeta Rushoma group. Egyo group ya Rushoma harimu omushaija nibamweta Millard Bukambizi omuhingi w'obutunda kuruga Mwizi, harimu ondiijo nibamweta King Jotham niwe sipiika wa Rwampara district. So tukashutama twagira ngu nitwenda kukora ki? Kukora combination. Yaaba naahinga obutunda, ndikuhinga enanansi tukaakora ki? Hati siteegi ez'okuhinga turiyo nituziheza, turiyo nituza kuza aha siteegi eza value addition. Tube twahinga enanansi egi tukagikoramu tutakora ngu twabaasa kugihamu ekindi ekyakubaasa kutugasha. Ahakuba obwire obu noreeba ahabwa lockdown enanansi ziizire zaagwa ebeeyi. Hati ku zigwire ebeeyi twayebuuza noteekateeka ngu nobaasa kukora ki? So far so good, Melody ogu ou waareeba ntwire nawe yaakozire value addition omu katunda. Nyowe ou ndiyo ningamba naiwe nyine edomora za wine z'enanansi. Ahabw'okuba kutwara enanansi waareeba ngu nibaza kukuheezamu shilingi 12, osharamu ogire oti reka ngitware nyekamurire ki? Wine. Tuza kugira obwire obundi oshanga obundi Ivan wagyenda waaza kututayayira waareeba oku turikukamuura wayini ahakuba nookimanya waaza nk'akatojo hariyo ekibiina kya Gamba Nookora. Gamba Nookora egyo nkagitandika kwenda ngu tukoremu wayini ebaase kugira omuramwa muhango. Waaza omu maka gaitu nooshanga twinemu edomora za wayini ezirikuruga omu nanansi ezi. Tiimu Rushoma egi ei naaninkugambira eriyo neeyenda ku implementinga value addition, egyo ni kampani eraabe eri independent kugira ngu eyambe abahingi baruge okwe yoona ei baraabe bari, twije turundaanire hamwe tureebe oku twabaasa kwegyesa abantu bakaruga omuri ebi bintu eby'okuguma nibagira ngu n'eby'okuriiraho embeera y'eriizooba babaase kutega n'ebeeyi eyaakubaasa kuba neeza kwija omu izooba erya nyenkyakare. Ahakuba egi ni perishable food. Hati egi enanasi waagibiika tekumara kwezi neyo yaajunzire. Kwonka ku ngikamwiremu wayini naagiteeka omu jerikani, naaruga aha kugiteeka omu jerikani, ninza kugiteeka aha kugiteeka omu macupa. Ku nkugiteeka omu macupa, kyangimanyisa ngu sell value yayeyongyera. Edomora ningiguza emitwaro 20, emitwaro 15 hati. Kwonka ku mpakingire ecupa zangye, ecupa ningiguza emitwaro ena, ningiguza emitwaro etaano. Kyangimanyisa ngu hati ahi naakubaire ninza kubinaga ngu bize omu rutookye bize kwita omwata, kimanyisa ngu naabikoramu ekindi kintu ekyaza kunyamba. Ku nkuheza kukaamura wayini egi, ebi ebi waareeba biri ebintu ebi twayeta ngu n'ebikambi, tinkubinaga. Hariho abakutunga empunu. Nooshanga bataire layini ahakuba ei turikukorera za wayini, ku orikukaamura oshanga bakutegyire nibenda kubitwara. Tukatandika turikubibahiira busha, kwonka hati nitubibaguza akasente. Kyanyamazima ku arikuba naatwara ebyo ebikami nawe kubiriisa empunu ye, naanye naamurondera ebyokurya by'empunu ye kwonka naanye yampeerezamu akasente. Hati obwo orwo nooruteekateeka ngu hoona nimba ntatandika kubwirizayo hare. Waatandika kubibinga. Waagamba aha kintu kya Covid-19 oku ereetsire ebeeyi y'enanansi yaashuuma. Naanye ndi iwe nk'omuhingi w'enanansi otuteerere ekishushani Covid-19 ekuteganiise muringo ki, ofeirirwe kikwingana ki? Yebare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Hati nooreeba okuruga Masha okuruga Mbarara kwija Masha ni disiturikiti endiijo. Enanansi nyingi zikasya zaajundira omu musiri ahabw'okuba bakaba bakingire emihanda kandi naakugira ngu enanansi ezi Amazika nimutambura. Aa manya oijuke ngu hati nyowe naanye kutambura ninteekwa nintambura n'emotoka. Hati okutambura n'emotoka nooza kureeta enanansi oije oreete emotoka y'omuntu ogireete kunu yaakanywa akangye akamotoka ti ka pick up akangye bakakakinga nakateeka omuka. Naaza kupangisa pick up kugireeta aha kwihayo enanansi nyegyemase ku naaza kuzitwara omu tawuni tihaine abaraaze kuzirya ahakuba enanansi niziriibwa abantu abarikuba bari omu tawuni aba aba kiraasi egi eya hayi hayi. Kandi hati itwe aba kunu aba mukwata mpora mpora titukubaasa kugura nanansi. So twafeerwa munonga, entambura yaaba ekizibu, turaze kuteekamu sente hati nkaabaire ninvuga akamotoka kangye nyija nzipakira omu buutu nanka nzitwara. Kwonka ahabw'egyo embeera yaatunyiga. Enanansi zaaza aho omu musiri zaajunda twabura abagira ki abaazirya. Ori ofeirwe kikwingana ki? Turi aha kuhinga enanansi, nyine Tindo Wensi niwe mugyenyi ou naataahire eriizooba omuhingi w'enanansi. Kandi buzima kunu baatworeka nibateganisibwa eibura ry'amaizi kandi naanye ningyezaho kuteerera abeebembezi omuranga ahakuba twareeba ebidiba byomire ebi baakubaire nibaba nibaihamu amaizi g'okufukyerera emisiri yaabo. Mubateereho oburyo mureebe ngu baatunga amaizi ahakuba ahu twahika Uganda obuhingi n'oburiisa nibwo bwebembeire kukwatiraho abantu ba buriijo kutunga entaasya kandi bukagaruka bukatahiza eihanga. So abahingi nk'aba nibatunga amaizi Buzima eby'obuhingi n'oburiisa nituba twabiteeka aha rurengo rw'ahaiguru. Naaba ninkushaba tugaruke tuhumureho, ningaruka na Tindo Wensi arikutushoboorora akatare k'enanansi kemereire kata, ayihiremu ki we nk'omuntu hamwe na n'ebindi. Otakarugaho, puroguraamu n'obuhingi n'oburiisa. Ati tindi wensi iwe nk'omuhingi w'enanansi watworeka ngu nosharura emirundi ebiri omu sande orwakabiri na n'orwamukaaga. Twaba nitwenda otuhe ekishushani nk'okusharuura oihamu sente zirikwingana ki? Okurugiirira akatare obwire obw'enyima oku kaabaire kari omu kwezi kwa mushanju omwe kabaire kari akashana enanansi eba eineho akatare etariho ahakuba zibaire zitakukanya munonga. Ku obaire nootwara enanansi nka 300, 400 obundi waaba nooguza aha bwa rukumi rukumi n'otuhurikiize naaba naayereebera oteezamu oreebe akasente aku orikuba noogira ki noihamu. Waaza kusharuura nka wiiki emwe oshanga ngu atleast nooba okwatsire nk'akakade k'esente. Kwonka akasente ako ku nookarundaana waagira ngu n'okugira ngu n'okuguza akanyweka kamwe butoosha, nooteekwa kuzigirira puraani. So hati enanansi ezi ku naazihingire naazigurira akawunti yaazo eri independent. Yaaba naaguza shiringi 5000, yaaba naaguza emitwaro, kwonka atleast buri sande ninyihamu ahaiguru y'emitwaro ataano kuhitsya ahari miriyoni. Ahabw'okuba obwo nibwo oriyo noorundaana akasente kugira ngu obe noobara esente ezi waatairemu nk'oku naaba ninkugambira turikutandika puroguraamu egi, nkagura enanansi ekiti shiringi igana igana. So omuhingi weena yaaba nayenda kuranzya enanansi, egyo enanansi ei waareeba ei naaguza shiringi igana ekiti kimwe, niinyihaho enanansi itaano yaaza kushaaruuka. So nikyo nikimanyisa ku ndagiguze kikumi n'obu naakugiguza shiringi bibiri bishatu, kyamanyisa ngu ezi ninza kuba naaziihiremu naateeramu n'ezi nakuba naatairemu eza labour. So nooshanga ngu nk'oku wambuuza ekibuuzo, emitwaro ataano per week ninga emitwaro kinaana million kurugiirira akatare oku waakashanga kari. Hati aha mbeera eya mbwenu hati ei turimu, enanansi nibagigura za bishatu, za bitaano, za zingahi, kwonka kugira ngu nitureeba ngu esharukire munonga. Nikyo oreebe naadaivatingira naagaruka ahari ki? Aha value addition ei naanakugambira omu kubanza. Reero ekinanansi ekihango kyo nookiguza zingahi? Enanansi empango nitugiguza 2000, 15,000. Aha musiri? Aha faamu nitugiguza shiringi rukumi. Ahakugira ngu abashuubuzi abamwe nibaruga kukora n'orya baija baihikira aha musiri. Ku bakwija bahikire aha musiri nomuguza rukumi, runaana kurugiirira oku yaayenda kuzitwara omu bwingi. Omuntu owaija kutwara enanansi 500 noteekwa kumutemera. Wamushariraho akasente oba nomubarira na transport ei yaateekamu kikuyamba kugira ngu abantu mbwenu baije baizire aha faamu baihire enanansi. Wanyoreka ngu oine akawunti y'enanansi aha rubaju. Oihireho akawunti oine ebihandiiko ebirikworeka omusiri gwawe gw'enanansi oku gurikutambura, record keeping. Yes, automatically naaza kwigura akawunti nyowe nimanya ngu niteekwa naagize ki record keeping. Naakugambira enanansi emitwaro mukaaga nkazibara. Ninkugambira ngu omusiri ogu nkagugura eitaka eri nkarigura esente zirikwingana ziti na ziti. Naahinga enanansi ebishaayi byangye munaana. Ebishaayi munaana naabara naata omu record naagira ngu nkazibyara 2018, 2016. Egyo record tokaabaasa kugibiika omu mutwe, nooteekwa waaba ogikozire kare oine ebitabo ebi orikuba nootandikiraho kureeba. Aka egi bizinesi ti yangye, bizinesi egi ni nk'eya famire. Tindi wensi ndiho eriizooba, nyencake nimbaasa kuba ntakiriho. Naaba ntakiriho, omwana wangye nainga omukazi wangye ashemereire kuba naaza omu records ezo. Hati naaguza ku n'enanansi tinkutaaha nahika omuka, there is transparency. Ningambira omukazi noomanya akasente twihamu akasente kakwingana kati na kati. Obu twaihamu akasente kakwingana kati na kati, niwe sekuritare wa famire ahandiika arekodinga ebintu ebyataahibwa. Hati kiba nikimanyisa ngu ku mwine mwine eki murikuza kwongyeraho, naaba naakimanya. Ku oraabe otakiriho, abe naamanya ngu naabaasa kutekinga care of omusiri ogwo. Ahakuba ekirikwita bizinesi nyingi nk'obuhingi n'oburiisa obu, n'okushanga nk'omuntu waakutandika bizinesi nk'egi ebe eyeeye. Hati ka nogira ngu n'eyangye nkaabe ntainemu Edmond ogu ndiyo ninkugambira, nkaabe ntainemu Kabuto ogu ndiyo ninkugambira. Ahabw'okugira ngu n'abantu abari paati y'omusiri ogu nibateekwa kuba nibamanya twihamu shiringi zingahi, ninza kushashura abakozi zirikwingana ki, hati nituza kwongyeramu kirikwingana ki, hati nituza kuhinga aharikwingana ki. Hakatwara twine ezi enanansi ento, turiyo nitupuraninga kwongyerayo ezindi enanansi. Kyekimanyisa ngu akasente aku turiyo nitwihamu nitwetaaga ku expandinga faamu. Waareeba tuzitiire, okuzitira kukaba kutari omu puraani ei turikutandika kwonka tureebire ngu haine abantu abarikuzitaahirira barikwenda kuguma nibagira ki nibaza kwihamu barikurya. So twasharamu twapuraninga twatandika kuzitira enanansi ezi. Kyekimanyisa ngu nooteekwa kukwata aha sente ezi orikuba otwire nootaasya ahabwa record keeping oreebe okwezi oku tutaahize zingana because hariho ameezi agu tutakuza kutaasya. Hati ago ameezi agu tutakuza kutaasya omukozi takuza kuruga omu musiri. Hati iwe omupuraningiire ota? So nikyo turikurekyera ezo records kugira ngu n'omuntu yaija kutayayira yaayenda kuza kuronda record keeping areebe enanansi okagitaasikamu zingahi, ogiihiremu zingahi, no expectinga kwija kwihamu ekirikwingana ki omu myaka erikuza kukurataho, abe naamanya oku arikubaasa kutwara ebitabo otariho n'okubaho. Nigwo mugasho gwa record keeping nk'oku wambuuza. Iwe amagezi aga haine ahandi ahu orikugashaka nogiiha omu mutwe gwawe nokoresa ki ahakuba okuhinga haine ahu orikuba noiha obwengye, haine ahu orikuba noshaka obwengye oba aha tiivi oba aha za kanyabwengye n'ahandi kureeba ngu bizinesi y'enanansi tiyahwaho. Iwe agawe nogiiha hi? Yebare munonga, amagezi ag'okubanza nkagiiha Nairobi ahu naakugambiire, amagezi aga kabiri nkagiiha aha tiivi West. Obu twaba turiyo nitwija n'obu twaba turi aho nooba ndikugamba puroguraamu zaawe zoona oku otwire noozikora, nambwenu oyeherize kunyinsipayaringa ndiyo ninteekateeka kutunga enjoki. Nkareeba abantu oku barikutunga enjoki omu faamu, naareeba oku barikuzitunga omu paaka, so amagezi ago niho ndikugaiha. Tindi murungi aha shosho mediya kugira ngu nze nk'aha Google nze kugira ki ebyo tibimbonire kwonka nk'abu naakugamba aba tiimu yangye Rushoma. Hati buri omwe weena ahu orikuba otarikubaasa nooteekamu ondiijo. Tukuhendera oine obuhabuzi obw'okuheereza abantu abarikutureeba reero tukamarira puroguraamu yaitu. Yebare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu n'abarikureeba TV West. Obuhabuzi bwangye obw'okubanza niinyenda kuteera omuranga abantu abari omu ihanga eri ngu. Titurikuza kudipendinga aha mirimo erikuza kutuheereza omushaara aha muheru gw'okwezi. Reka tugire ngu itwe naakugira ngu nyowe niyo ninkora. Aha muheru gw'okwezi naanye ninkwata ATM machine yangye ngiteeka omu mashini bampeereza akasente ATM card yangye. Kwonka nkareba ngu terikubaasa kummariirira. Obu tugiire omu covid haine abakozi abu baareyingire off. Obu baabareyingire off, ninsiiba ninyirukanga nza za Mbuuro nza za Queen Elizabeth kuza kunegoshiyetinga ngu babareinstatinge. So ninteerera omuranga abarikureeba TV West ngu obuhingi n'oburiisa nibuteekwa kuba nibukuheereza esente za buri izooba ahabw'okuba nimwo orikuza kwiha akasente ak'okubaasa kweshikorera decision. Owatandika naanye puroguraamu egi ey'obuhingi n'oburiisa buzima ninkusiima webare kutwegaitaho aha TV West Nehinda kandi niiwe wareeba nituba tukwiniire entanda ndungi tindi wensi George Wire wamureeba Buzima yatuha entanda ndungi y'enanansi kandi ya insipayaringa eminyeeto ninga shi yatamu eminyeeto amaani n'abandi bantu abakuba mwine eitaka. Wareeba nizibaasa kwerera aha kishozi ahataine kintu kyona ekirikweraho enanansi yo neeyeraho kandi wareeba ngu buri wiiki naabaasa kutunga esente eziri ahagati y'emitwaro ataano kuhitsya aha miriyoni kurugiirira akatare oku karikuba kemereire. Naiwe ezo sente niimanya ngu noozetaaga omu nshaho yaawe ku waakuba oine eitaka nainga noobaasa kurigura otandike ohinge enanansi ahakuba n'entaasya ndungi buzima. Puroguraamu reka ngihendere beitu ninsiima tiimu ei ndikukora nayo, twine Privence Akampurira producer, Martin Byamukama orikukwata ebishushani, Baker Kwikiriza nawe na editinga ebishushani nabitereeza kureeba ngu wabireeba aha sikuriini yaawe aho biboneire. Egyo niyo tiimu ei ndikukora nayo buzima nimbasiima kandi nyowe omuheereza wa puroguraamu ndi Ivan Tusiime. Ka mbendeze okurara kurungi. Tureebane Orwakabiri orurikwija, TV niyo emwe, eshaaha nizo zimwe. Obuhingi n'oburiisa bwaba nibukukibwaho, Champrisa International Limited baakureetera Hendrick Concentrate.